Mwanche morigererie ekionga chinsebere togochaka neng'ana y'ogoichani korwa ase chinsemo chia Kijauri, epara enene ekorwa omochie o Keroka gochia chinsemo chia Bomet. Ase omobasokano omobe onyare koba okoenekigwa chinsemo echio, oyorera abanto abange gosiria amagima abo. Otari omobasokano omotang'ani koenekigwa chinsemo echio ase omochie oyio o Gechauri, gose chiiro ya Gechauri, eyio ere ime y'ebunge ya ebunge ya Borabu, ime y'Ekaunti ya Nyamira. Omoriki oito Paul Kabokara nigo aikerana ase ayio na gotwaregereria oroboti rw'okobwatia. Nomogoroba oyio onyare koba gokoba omorogoba bw'amakweri, ng'ai omobasokano oyo iga onyare koba gogokorekana ase chinsemo echiga chia Kijauri, oyio oyebwaterania egari, na nene erori yeimogetie ebitugi bi'efactory, chingaki yasiria oboroso, na gotwoma abaonchoreri ao ao baria bare gotara ase chikenye, Naboigo ne chigari chinde chiagakire ase ebaara. Tumekasirika tena vibaya sana maandamano tunaweza fanya anytime from now watu wetu wanauawa kama umbwa mimi wao wameuawa ni makastoma zangu nanunua maziwa hapo nanunua mboga hapo kwani serikali na, kila siku kila mtu anasema bwana kila on Tuesday on Friday Ase amarieta Samuel Bogongo, igo omenye igo omenyete iga esikimu iga iga, lakini twarorire ajali iga iga ere ere iga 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 stand kwanza iga iga. Koreng'ana amo nabamenyi korwa ase ensemo echiga nigo bagenderere koba bakwemurunganeria kobwatekana amo ne stage eyio ere paara igoro, na nene echio chibekire achachi, gento gekwerera emebasokano buna eye iga konyara koba gegokorekana na kwerera ogosira kw'abanto abange. Stand kwanza iga iga, kogosuka maate iga aria nero nero. Kogosuka rogoro iga ere orogoro aaria. Ase igo bono motwabere bono, gaki mobeke estage buya ase ebwenerete kobera. Nonya nabo ase ensemo yende nigo bagenderere koba bakoimokereria oboteneneri obobe bwe chinsemo echi iga, ase keria ng'a echiro nere yaroisetigwe. Korende abanto mbarang'anyigwe gochia aroro, ng'a onye ndiri bang'anyigwa, kana ngoma kweri buna aye iga taigeti konyara koba gakonyorekana. Kitu ya muhimu hii soko itoke hapa iende huko. Kama soko ingekuwa huko Hii ajali watu hawangekufa venye wamekufa tu hivi saa hii. So tunataka viongozi mahali muko mutoe hii soko hapa, soko imejengwa hapo ime, imeisha, watu waende huko. Hii barabara imekuwa ikisababisha accident mara kwa mara, hakuna hata pumps, na watu wenye wanakaa kwa barabara wajaribu kukaa makini na magari ya, ya, ya kae na limit ya kuendesha speed ya chini. Nigo bono bamoborire omojumbe korwa ase orogongo rigo omosike Patrick Osero, osona na gati buna enchera eyemo y'ogokora emechando eye iga ye chiajali eyio yagenderire koba gekoenekigwa kera chingaki. Hii shida ambayo tunaona hapa hivi ya ajali inaletwa kwa sababu the poor leadership yenye iko hapa. Soko inafaa kufunguliwa huko chini tangu itengenezwe, it's almost eh, one year inaenda kuisha, bado haijafunguliwa. People they are suffering here, wana strain ku, kuuzia vitu mpaka karibu kwa barabara hapa hivi. Si, si, si shida, si shida yao. Shida ni poor leadership ambao hawataki kuelekeza watu vizuri eh, wapate mahali pa kuuzia vitu zao vizuri. Angalia wamejenga vibanda mpaka karibu kwa barabara na wanaendelea kuwa, kuwapea na space huko, kulipa pesa mingi huko, na hata sahii asiwasaidii. Osero uko wapi? Where are you Osero? Where are you? Watu watu wanakufa where are you? Yeah. Eki nkoripotera egetaseni kia obwanchete kia Getembe korwa giga iga ime chinsemo chiga chia Kijauri, ewadi ya Nyansonga ebungene ya Borabu ekaunti ya Nyamira inche nkorokwa Polycarp Okara.